Bonjour à tous. J'espère que vous allez bien, que vous êtes bien réveillés. Ici, il est 7 heures du matin et avant d'aller au boulot, j'ai décidé d'écrire un poème parce que je suis d'humeur morose et c'est le premier poème que je vais délivrer sur les réseaux sociaux et je voulais le faire de façon naturelle. Je ne voulais pas l'apprendre ni le réviser, je voulais juste le délivrer comme ça, de façon spontanée. Donc, désolée si je ne le connais pas par cœur. Et je crois que la plupart de mes poèmes seront spontanés, ceux que je vais délivrer en tout cas sur les réseaux sociaux, pour encourager le côté naturel en fait. La personne qui m'inspire le plus, c'est Maya Angelou. C'est à elle que j'aimerais ressembler un jour. Pourquoi je suis de nature morose? Tout simplement parce que H&M a remis encore le racisme sur la table. Je ne profite pas de cette occasion pour sortir mon premier poème. À la base, je voulais sortir un autre poème. Euh, Cependant, j'ai envie de le faire à l'urgence en fait. Et je voulais le faire avant d'aller au boulot et ouais, voir ce que les gens pensent de ça. En tout cas, j'espère qu'il va toucher une personne. C'est vrai que H&M a sorti un autre slogan du genre Black is beautiful. Mais j'ai encore un arrière-goût dans la bouche. Et il y a des enfants qui nous demandent pourquoi est-ce qu'on ressemble à des singes et tout ça. Et ça touche. En Afrique, il y a un slogan. En tout cas, je connais quelqu'un qui dit souvent, la vie là, c'est pas brouillon. Yeah, ça veut juste dire que tu peux pas prendre une page, écrire quelque chose, raturer puis aller en arrière. Les actes que tu as posés restent. Et c'est la même chose par rapport à ce qu'ils ont fait. C'est vrai qu'on peut pardonner, on doit pardonner, mais il y a des choses qu'on ne fait pas et qu'on ne dit pas. Ok, so, allons-y, c'est parti. Cela fait des années qu'existe le racisme. Une histoire de couleur. Comme s'il n'y avait pas pire. J'ai comme l'impression que ça va durer toute la vie. Une histoire de douleur pour les années à venir, voire des décennies. On commence par en avoir un peu ras-le-bol. Parce que vous avez des armes les plus puissantes. Vous décidez de nous voler nos enfants, puis d'en faire des esclaves. Mais c'est quoi ce comportement? Plus de retenue, non, là vraiment. Vous venez en Afrique, il n'y a plus de limites. Vous prenez nos terrains, nos ressources jusqu'à nos vivres, puis vos fils et filles nous demandent pourquoi il y a la crise. Mais au fond, je ne les en veux pas. Il y a pire. Nos hommes politiques nous ralentissent. Je ne suis pas raciste. Juste gentil mais pas stupide. Quand tu m'humilies, je te souris. Ce n'est pas parce que je fuis, mais je suis dans le déni. Tu vois, c'est facile de devenir raciste. C'est la religion des faibles et des plus stupides. Selon qui telle ou telle est plus jolie. Lèvres trop épaisses ou trop fines, ça reste relatif. Quand tu me regardes, je te parais exotique. La forme de ma bouche, de mon nez, mon physique. Mais dans mon village, crois-moi, il n'y a pas plus exotique que la couleur de ta peau, la forme de ton nez, de tes yeux. Ta couleur de peau change de façon climatique. J'ai l'impression qu'elle est lunatique. Et pourtant, je ne crains rien, je te souris. Quand mes sœurs black se tapent les vieux blancs riches, franchement, je m'en fiche. C'est toujours de la triche. Vos filles prennent les plus jeunes et les beaucoup plus beaux. Ceux qui ont plus d'avenir et pas celui qui va mourir vendredi. Mais c'est comme la politique. Elles n'ont pas violé nos jeunes frères. Vous voyez ce que je viens de dire? C'est stupide.
C'est la même chose quand vous nous dites que nous sommes des monkeys. Quand on sait tous que l'amour n'a pas de couleur, que notre sang a la même couleur, que si je te fouette, tu ressentiras la même douleur. Certains diront que la peau blanche sous le fouet ne pourra pas résister, mais j'ose croire que la douleur n'a pas de couleur. Il suffit d'imaginer des nourrissons qui se font vacciner. Une aiguille joliment bien aiguisée, forgée, traversera leur épiderme de nouveau-né. Ces jolies créatures se mettront à hurler. Voyez-vous à quel point c'est narcissique, cette façon de penser? Car dans le fond, sans déconner, on sait tous qu'ils ne vont pas hurler de la même façon, mais je veux croire que la douleur est égale. Cela t'est peut-être égal, pour toi je ne suis pas ton égal, toute cette tension raciale, on se retrouvera toujours au même point de départ. Le racisme, c'est comme une vidéo qui devient virale. C'est pire que le cancer. Il n'y a pas de chimio qui lui est fatal. Du moins, le cancer est vu comme une misère. Celui qui l'héberge a mal à la tête. Même si, comme les nazis, tu finiras par te raser la tête, au moins il nous positionne tous sur le même piédestal. C'est un fléau que tout le monde veut combattre. Miss Tabitha, pour vous servir davantage. Peace.